Sa mga pangenot na istorya, nagkaperang irregularidad sa mga transaksyon sa gobyerno probinsyal higtungkusan sa primerong aldaw sa pwesto ni Gobernador Edsel Grex Lagman. Maabot 5 milyon pisong kantidad ng iligal na droga na-recover sa magkakasuway na operasyon kontra droga sa Camarines Norte asin syudad ni Naga. 2 persona irido sa diskwido sa Pulangi, Albay. Piling residente sa Malilipot, benepisyaryo kan Medical asin Dental Mission kan Our Lady of Mount Carmel Parish asin Sunwest Care Foundation. Asin Benteng Padi sa Sorsogon, benepisyaryo sa Kasalang Bayan kan Ako Bicol Party List. Maray na hapon, Lunes, Disyembre 5, taong 2022. Uninan mga istoryang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga istorya ni sa 88.7, Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi. Nagkaperang irregularidad sa mga transaksyon sa gobyerno probinsyal pigtungkusan sa primerong aldaw sa pwesto ni Gobernador Edsel Grex Lagman. Opisyal, hinagad man ang kooperasyon asin pakikisumaro kan mga empleyado sa Kapitolyo. Uyaan report. Should start. The healing should start. Grabe na po ang pamumulitika for the past 4 months and ang paggogobyerno took a backseat. It's about time that we buckle down to work. Ini ang naging pahayag ni Gobernador Edsel Grex Lagman sa primerong flag raising ceremony na pinanginotan niya bilang bagong ama kan probinsya. Sigun sa opisyal, panahon na nga ni tapuso na ang kariribukan dapit sa isyu politikal asin magkasararo na sana para sa mas progresibong probinsya. Pero araw kang sarong vice presidente, araw kang sarong vice mayor, ang vice governor po, kairiba sa silang mandato na kung ikatabing permanent vacancy because of the death, resignation, disqualification, or other legal basis na mag-ikwatabing permanent vacancy ang posisyon ng local chief executive, it is my duty, it is my mandate to assume the position. Kasabay kay ni saro-saro man ay pinabistukan gobernador an sa iyang mga makakatuwang sa pagtaong serbisyo publiko. So mula ko tabing i-introduce, going back to what I was saying earlier, my immediate official family, ang sukuya tabi na provincial administrator, a former 3-term Tabaco City Councilor, then iba po, provincial administrator, Sheila Marie Olrubia. Legal officer na si Attorney Susan Cas, pakpakan po natin. I've chosen her to be our public information officer. Then iba po, si Attorney Mary Lou Dupa Castillo. Pakpakan po mga tugang. Sa iyang pahayag, pigtawang doon man ni Lagman na 100% siyang preparado bilang bagong gobernador kan probinsya kung saan primerong tatawan niya subuot nin hirarom na atensyon ang pagpasiring sa mga ospital nga ni mahiling personal ang tunay na kamugtakan kan mga nasabing fasilidad. Meron tayong tunay na pinaglalaban. Hindi po pinaglalaban natin ang mga bagay na pang personal lang. That is my belief. We should be people that go beyond our personas. Alam niyo po, tao lang tayo. Life is too short. Life is so temporary. So kailangan po habang buhay tayo sa mundo na to, itauta ang gabos na kaya ta. Gibungon ta sa tama sana. Sa Diyos ang... Ngani mas mapadali asin magian ang serbisyo kan gobyerno probinsyal, hinagad man kan opisyal ang kooperasyon kan mga empleyado sa Kapitolyo. I am ready to serve the people of Albay. I am ready to heal this wounded province. Mientras tanto, kinumpirmar man ni Engineer Dante Baclao ang mga nadiskubring irregularidad sa Kapitolyo arog kan delivery receipt sa Penro dapit sa quarrying. May mga marking sa kanyang kahon, mga boxes. Yung iba bukas na, yung iba nakasilyado pa, nakalagay doon delivery receipt and raw. So sabi ko, kailangan natin i-document ito. So, ang ginawa ko po, ito pina-inventory ko.
Asigurasyon kan mga opisyal dahil sinda mauntok sundo sa dain napupuho ang korupsyon sa Kapitolyo. Para sa mga istoryang tatak Bicol. Jen Nunez. Grabe na po ang pamumulitika for the past. Lampas 4 milyon pisong kantidad nin iligal na droga na kumpiskar sa duwang magkasuhay na operasyon kontra droga sa syudad ni Naga. Ma-report sila Arnie Miranda. Arestado kan pinagsararong parsa kan PDEA Camarines Sur, PDEA Masbate, PDEA Sorsogon, asin Naga City Police Office ang duwang suspect sa search warrant operation na pigkundo si Zone 7, Liberty Village, Barangay Kararayan, Naga City, alas 9 nin Banggi kasuudma. Sigun sa tagapagtaram kan PDEA Camarines Sur, nakumpiskar ninda sa posisyon kan mga suspect ang 500 gramo ng pigtutubodang shabu na nagkakantidad 3.8 million pesos. In-announce po ang tamuyang team leader na kami po ay PDEA operatives na kami po ay mag-implement ng search warrant nila. So, after po ng naka-seize po ang satuyang seizing officers ng lagpas 500 grams po ng pigtutubudan po na shabu. Binisto ang mga sospek na sinda Janel Maristala, 41 anyos, asin Leon Casilao, 39 anyos, parehong residente ka nasambit na lugar na haloy ng pigbabantayan kan otoridad. Dugang pa kan tagapagtaram, gikan pa sa NCR ang mga nakumpiska nidang shabu asin pigbabagsak sana sa probinsya nin Camarines Sur. Pinagmamanmanan, nagkakandak po tayo ng casing and surveillance bago po tayo nakapag search warrant sa kuya kong Honorable Judge George Jan D.S. Aganan ng ICC Naga. Tinawanan po kita ni search warrant, tinawanan po kita ni makapag-implement ng search warrant sa indang karong po. Mientras tanto, alas 5:15 ninaga kan parehong aldaw, naarestar man ang duwa pang sospek na sinda Rainier Dayaday, 37 anyos, asin Susan Alegre, 59 anyos, parehong residente kan Purok 2, Malaking Pulo, Tanuan, Batangas, huli kan pagkakaimbwelto man sa iligal na droga. Nakumpiskar sa mga sospek ang 115 gramo ni pigtutubudang shabu na nagkakantidad 714,000 pesos. Para sabi din po dyan ng mga drug pusher, drug user na dahil pa po nagpupundo. Mensahe nilang po, magpundo na po kamo. Kasi dahil man po kami mapundo na nasa law enforcement agency. Nasamo po ay magkadarasok, oras po na kamo, dahil pa din po nagpupundo sa indong illegal na gibo. Sa presente, nasa kustodiya na kanotoridad ang mga sospek asinahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Arnie Miranda. 400,000 pesos naman na kantidad nin iligal na droga na kumpiskar sa buy-bust operation sa Camarines Norte. Ma-report si Nomer Corporal. Napasakamot kang Binsons Municipal Police Station ang duwang babaeng tulak ning droga sa ginibong buy-bust operation sa Purok 3 Barangay Kalangkawan Sur, Binsons, Camarines Norte, pasado alas 7 ning Banggi kang Sabado, Disyembre 3. Sa impormasyon, edad 33 asin 31 anyos ang mga sospek, parehong mayo ning trabaho, parehong residentes kang nasambit na lugar asin parehong tubong Paracali, Camarines Sur. Kabali man ang duwang sospek sa listahan kang otoridad sa high value individual. Station po ay pinangunahan ng Chief of Police ng Binsons Municipal Police Station na kung saan ang dalawang suspect ay naakuhan na nagbebenta na pinagpapawal na droga na kung kasi natin siya po doon sa pulis na nag-ako bilang pusher buyer. Na-recover sa posisyon kan mga sospek ang 60 gramo ng pigtutubudang shabu na may street value na 408,000 pesos. Body search, nakuha sa pag-pagbahamari ngayon na ang dalawang medium size pa kahit self-transparent sachet na naglalaman ng hinihina ng shabu. Samantalang nakuha naman kay Landless 500 pesos smart money, may kasamang 339 pieces ng 1,000 peso budol money at isang 500 pesos na ginamit bilang buy-bust
na pera during the operation. Sa Albay naman, arestado ang 40 anyos na wanted person na si Salvacion Obligacion, kan Purok 2 Barangay Malabnig, Ginubatan, Albay, huli man sa pagpapabakal ng iligal na droga. Ang operasyon, pinanginotan mismo ni Police Lieutenant Colonel Heril Bruno Campedeg Bicol. Katabang ang Ginubatan Municipal Police Station, Legazpi City Police Station, CIDG, Regional Asin Provincial Intervention Unit. Sa presente, nasa kustudiya na kang otoridad ang mga sospek na naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Piling binipisyaryo naman sa Malilipot, Albay, binipisyaryo kan Dental asin Medical Mission kan Our Lady of Mount Carmel Parish asin Sunwest Care Foundation. May istorya si Mariel Lorenzana. Dakulang bentay para sa 50 anyo sa sinanay Audrey kan Barangay 5 Malilipot, Albay, ang libreng medical and dental mission kan Our Lady of Mount Carmel, padrino na Bicol Party List na ginibuka sa udma sa nasabing banwaan. Istorya niya, haloy nang pigaarag-arag kan sa iyang duwang aki ang kulog sa ngipon. Kaya pigaprobitsaran niya na ang pagkakataon na may pakonsulta ang mga ini sa dentista. Kung mabayad po kami, nakul kung bayadan sa kapag pagabot po, sa anggalan mo po 500 pesos o 400. Kami man po, mahirap man lang po, di kaming so kwartang dakol, kaya di kaming bunot kang ngipong duwa kang aki. Si Nanay Judy, matyaga man na nagpila sa medical mission nga ni mapacheck upan ang pagparatanglay kan sa iyang abaga. Kulang na tabang na ang benepisyo na ano yung di ba ko lang sako, siguro sa mga pag-iriba ko man parehong tios. Sigon sa Pamayokan Social Concern Commission kan Our Lady of Mount Carmel, bukas ang nasabing serbisyo sa gabos na residentes ka nasabing banwaan na obhetong makapagtaunin pag-alalay espiritual man asin medikal. Very cooperative sinda, tingnan mo naman, or very orderly, and kung ano ang mga ang mga orders tigsurunod ninda. And we are glad na very supportive man sinda sa muya. Apwera sa medical asin dental mission, nag-opresir man ng libreng x-ray asin ECG and mobile clinic ang Sunwest Care Foundation Incorporated. Ini po as libre na, di na po sinda maharayo, ta mismong si mobile clinic na po so nagdigde para po sa inda, para po magtaon ng libreng serbisyo po sa mga Saro sa mga nag-aprobitsyar kan ECG ang 71 anyo sa si Lola Realina kan Barangay 4. Para po simple po so ako lang ang bagakong kwarta, dahil kitang kwarta, na lang, kalibre. Nakisumaro man sa aktibidad ng Albay Provincial Hospital asin Ziga District Hospital, LGU Malilipot asin Malilipot PNP na nagtauman na libreng pamahawan sa mga residente. Sa Disyembre 18, liwat na ikukundusir ang parehong aktibidad sa nasambit na simbahan, kung sain ang mga nasa fuerang barangay na ang magiging prioridad. Para sa mga storyang Tatak Bicol, Mariel Lorenzana. Duwang persona irido sa diskwido sa Pulangi, asin benteng padis kinasal sa kasalang bayan kanako Bicol Party List. Yan asin iba pang istorya sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media?
Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaralitan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik-an Ako Bicol Online TV. Duwang persona iridukan madiskwido sa Pulangi, Albay. Ma-report si Nomer Corporal. Sa video na ipinadarakan sarong concerned citizen, mahilingan sarong motorista na nakabulagta, asin nagkikirisay-kisay matapos na may makasalpukan ng pigmamanehong motorsiklo. Pasado alas 11 ning ugto, sa crossing kang Barangay Punso, Pulangi, Albay, kang Biyernes, Disyembre 2. Hagup man sa CCTV camera kan sarong residensya sa lugar ang insidente. Sa video, mahiling ang marikas na padala kan duwang motorista na nagresulta sa pagkakairido ka mga biktima. Mahiling man na parehong mayong sulot na helmet ang mga embweltong persona. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Erwin Del Castillo, Traffic Investigator kang Pulangi Municipal Police Station, nasa maray ng kamugtakan ang duwang motorista na naidalagan man tulo sa ospital matapos ang insidente. Sir, Susaro, hali sa Mendez, Barangay Mendez, pasiring sa Provincial Road. Ito ang Honda. Susaro, sir, store, hali sa National High School, pasiring digdi sa Road 11. Parehas sila, sir, nasa actually crossing sa pinangyarihan. Dahil na sa base duman sa CCTV, dahil precaution sa duwa, talagang dire-diretso baga. Sakto na duman sa crossing, nagmanggaan. Nagkaareglo naman subot ang ambuslado. Patanid kang otoridad urog na sa mga motorista. Ugaliun ng gadang pagsulot ng helmet, asin maging rigmat, nga ni makaibitar sa diskwido. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Aking babayi nakuang gadan sa San Jose, Camarines Sur. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Sarong bangkay ni 9 anyos na aking babayi anado kayan sa gilid kan salog sa maawot na porsyon na sakop kan Sitio Talisay, Barangay Dolo, San Jose, Camarines Sur kan Disyembre 2. Sigun kay San Jose Municipal Police Station, Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Daisy Ditalo, alas 6:45 nin aga kan mahiling kan nagkapirang residentes an bangkay kan biktima. Asin tulos na ipinaabot man sa saindang kaaraman. Itong place of incident, kasi na kasi aksi na naglulutang is kumbaga agihan po daanin tao na nagkukuraba ganin ni pa, ma'am. Sa impormasyon, Disyembre 1 pa kan mawaraan biktima matapos na magpaising maihi. Dugang paniditalo, mayo ng sulot na gubing ang biktima kan madukayan. Kaya posible subuot na inian nilugusan antes kan panggagadan. Ipinasa irarom naman ang bangkay sa otopsiya. Medyo nagdadakol na naman ng sa yung mga insidente sa mga araw kami incident. So, pinapataniran niyo po, pinapaalalahanan niyo, lalo ang mga magurang na kung po pwede ang sa indang mga aki, isantayan, lalo pag bang ginabaga. So, ilingan po ang sa indang mga aki, maging aware sila, lalo sa mga araw na lugar, medyo magdiklong talaga. Sangunya, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Arnie Miranda. Bainting padi sa Sorsogon, libreng ikinasal, sagot ka na Ako Bicol Party List. Ang mga eksena sa istoryang ini.
Enot ng kinasal sa West ang mag-agom na Gretchen asin Jonathan Flores kan Huban Sorsogon. Sa laog ng 7 taon na pag-ibanan, maut man giraray daanindang maikasal sa simbahan. Asin ini ang natawang kasimbagan sa kasalang bayan kan ako Bicol Party List na ginibukan Sabado sa St. Peter and Paul Church sa siyudad nin Sorsogon. Siyempre, nakasal na kami sa padi, sa wakas, tsaka may basbas na sa amon. Sobrang namamatean ta sa pirangal daw si mana bulan na pigano ni finally ano na kami na kakasal na. Siring kan mag-agom na Flores pig-aprobit sa ranman inda Jolinin asin Arbel Purinyo kan Barangay Aruroy Huban ang libreng kasal na pig-uupresir kan partido. Nalabinanggad ang pasasalamat sa dagos na pagkakarealisar kan sa indang pangiturugan na mabasbasan kan simbahan an sa indang pag-ibanan. Siyempre po, sobrang saya talaga. Unexpected po kasi. Nakalis kami sa gastos. Ang plano po kasi namin, civil lang talaga. Tapos may opportunity po na. Maganda kasi sa pare pa yun. Opo. May sariling reception. Tsaka bongga pa. Bongga pa. Total na 20 pades gikan sa nasabing probinsya ang napili na maging benepisyaryo kan aktibidad. Sigun kay Kongresista Jill Bungalon, obheto kan aktibidad na matawan kasimbagan ang pangiturogan kan lambang pades na maikasal sa simbahan na haros lampas 5 taon naman na nag-iiribanan. Maugmaon po sa tuya pong mga bagong kasal because we made it free sa gabos ng mga fees, mga gastuson. And of course, ang counterpart ninda, ang side ng presensya, ang side ng mga pigdusulot ng nabado, and gabos, pati seminar, kumpil, and including the reception, igwaning pinagpreparar ang ako Bicol Party List. Inina ang ika-4 na kasalang bayan na pigkunduser kan partido na nagpuon kan na kaaging taon. Enot ining ginibo sa syudad nin Legazpi, asin sinundan sa probinsya nin Camarines Norte, asin liwat naman na pigkunduser sa Legazpi. Ang ako Bicol Party List naging instrumento para magkasararo sinda asin magkaigwa nin matrimonyo kang pagkasal. So this is now the 3rd province where we sponsored kasalang bayan. Ugmaman ang kongresista sa naging trayumpo kan aktibidad. Well, first of all, gusto ko pong pasalamatan ang St. Peter and Paul Cathedral, kila Padre, and sa gabos na organizers kani pong mass wedding, sponsored by ako Bicol Party List, together with Congressman Elizalde sa matrayumpong kasalang bayan. Nagkaigwaman nin halipot na programa ang partido para sa mga bagong kasal na ginibo sa Sorsogon State University People's Hall kung saan may mga inihanda man na sorpresa ang partido. Sa masunod na taon, gigibuhon ang kasalang bayan sa Masbate, siring man sa Banwaan, Candaraga. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Jen Nunez. Asinyanan katiripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Abangan sa nagpapadagos na quarterfinals kan ako Bicol Cup, Pulangi versus Santo Domingo, asin Malinaw versus Daraga. Alas 7 Banggis sa Albay Astrodome. Madadalan manindo live digdi sa Samuyang Facebook page. 20 dias na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat.